Астандартқәеи ахархәареи атехникатә ихлаԥшразы аилак ахаҭарнакцәа ирҳәеит, Аԥснытәи аусҭкылаҩцәа аӡәы Қырҭтәыла абираҟ асахьа зну акәацлых аҭиразы ареспубликахь иааигеит ҳәа адырра шроуз. Уажәы ижәбоит акәацлых зҭоу асахьа. Абҵарамза 23 рзы Аԥсны аҳәынҭқарра астандартқәеи ахархәаратәи атехникатәи ихылаԥшразы аилакы аҳәынҭқарратә гәаҭаҩцәа имҩаԥыргеит агәаҭара Аԥсны аҳәынҭқарра аҳәаа Қырҭтәылатәи асимволика змоу аалыҵ ахыҵра инамаданы. Аԥсны аҳәынҭқарратә гәаҭаҩцәа уи инамаданы ихадырҭәааит аԥкаанҵа. Аԥкаанҵа ахархәаратә ҟәшахь иаҳзаарышьҭит, убри иҟоу аҭагылазаашьа инамаданы агәаҭаҩцәа имҩаԥыргоит аплантә иаҵанамкуа агәаҭарақәа. Ашәахь аҽны аҳәынҭстандарт ахаҭарнакцәа агәаҭарақәа мҩаԥыргеит Гәдоуҭеи Гагреи Пицундеи. Дара еилыркаарц рҭахын Қырҭтәыла ахсаала зну акәацлых аҭираҿы ирымоу-ирымаму, аха џьаргьы уи аалыҵ аӡәгьы имбаӡеит. Анаҩс дара еилыркаауан ирҭиуа афатә аалыҵ ахаҭабзиара аҿҳәара нҵәахьоу инымҵәацу. Ҭыԥқәак рҟны аҭира аԥҟара еилазгоз агха ҟаӡамызт, аха Гагратәи ахәаахәҭратә центр аҟны зыҿҳәара цахьаз аԥсыӡ аалыҵи акәаци архьшәашәагақәа ирҭан. Абри аалыҵ ахаҭабзиара аҽеиӡам, аҿҳәара иахыԥахьеит. Ас иҟоу аалыҵ аҭира азин ыҟаӡам. Ҳәарада, ауаҩы иԥырхагахоит, избанзар ари ахаҭабзиара аҽеиӡам, аҿҳәара нҵәахьа иҟоу аалыҵуп, ари ауаҩы иааихәартә, ифартә иҟаӡам. Егьирахь агәаҭарақәа ахьымҩаԥыжәгаз аҭагылазаашьа шԥаҟоу? Аҭагылазаашьа иаҳа еиӷьхахьеит, ԥыҭк ҳахьыҟаз аҿҳәара нҵәаны аалыҵ ҳамԥыхьашәаӡеит, егьырҭ Қырҭтәыла асимволика змоу аалыҵгьы макьана иҳамԥыхьашәаӡац, убри азыҳәан агәаҭарақәа мҩаԥаҳгоит, еиҭа иацаҳҵо аԥхьаҟа. Зхаҭабзиара бжьысхьоу афатә аҭира аҟнытә иқәганы иргароуп анаплакы анапхгаҩцәа. Анаҩс даҽа 15 мш рышьҭахь аҳәынҭстандарт ахаҭарнакцәа агәаҭарақәа еиҭамҩаԥыргоит, зыҿҳәара цахьоу афатә ыҟоу иҟаму аилкааразы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.